E whatalofa atu Samoa i le nei teimi fo i o le afiafi o le asa i lau mai moanga masani i lunga o le televisi tolu i Samoa. Ai mai se fo i o le mai moa tapo e mai o le tātu o tunu i tawhai fia o le laulangi i lunga o le upenga o whaamtalanga le YouTube channel ma le Facebook a le Talanoa Live. O le tātu o Polokalame le nei Sunday with Teleiai talofa lava. E mua foi ona momoli la palapo malo le tapa au le langi. Whawhitai le tua i lo wanga lelei i lau pule whaasoifua ia Samoa le atu nupele. Ai mai se foi lau tau singa i o mātou tangata o lo nonofo malala i atu nu mamau. Samoa o le sairinga manuia ma le sairinga malona tu uai o tātou lau whanua. Ma malanga ai atu nu mamau ai mai se vaenga ese o kelope. E iei le tali tonunga sa tele ina amata i le anga i atu i New Zealand le ai telo au kilani aina mua tau nuu i ele o mangele o lo iei le malaiva lele whaavao malo. Ma le mafuanga le nao le amata ai a tato whaamunianga mo Pesepesega o kerisimasi o lo whaanga mai New Zealand i lo tato wa whea o le susunga i le sea Reverend Suvaia Teo, a maisele e kalesia i mangele a le sinoti Samoa o le kalesia me tutisi i New Zealand.
O upo le perefeta o Isaia. Ua whanau mai mo I tātou le tama. Ua foa ina mai mo I tātou le atalii. E lona ua le malo. E ngoa foi o ia o le sili sili ese. O le faipule. O le atua malosi. O le tamao le whaavavau. O le alii foi o le file mu. O le tama lea o lo tātou whaatali tali atu nei iai. I le whaamanatuina o lona soifua mai I le whale o manu. O le tama o le fola folanga. O le tama na fio mai e whaia le whaolatanga mo I tātou ma le lalo langi atoa. A o iai lai le nei vai tau o le ativeni. E whaatali tali atu ai I le whaamanatuina o lona soifua mai. O le avea ia le nei awa noa le lei ua o maua e whai ai masui o le au tele o le au whai ngā luenga ma whaletua ia whapea fo I le mamalu o I lātou uma o lo a lālam pāpā au I au tearoa nei. Ai mai se fo I le mata ngā luenga mangele tu tonu o le sinoti Samoa le kalesia me tatisi New Zealand nei. E mo moli atuai o mātou alo whaanga ma whaamanu yanga o le kerisimasi. I laua fionga I le ao mamalu o le malo Samoa. Laua fionga tui ma lea li whano wa le toa sua lau vi le lua ma lau masiofo. Laua fionga I tama I tai pa le mia fia me na omi ma ta afa le ka peneta ma le pa le mene. Le pa ia le au whainga luenga ma whale tua I lea fata ma lea fata o lo ngā lue ai I tonu o Samoa ma so se tafa o le kelope. Ai taina ne foi, o lo tātou watunu pele mai maunga te tele se ia o lava I alo ma whanau lalo vaoa a Samoa. Ia manuia tele lava le kerisimasi ma le tausanga fou. I le alofa ma le file mu o lo tātou e manuelu. O le atua ua ia te I tātou. From Mangele Central Samoan Parish of the Methodist Church of New Zealand, we wish you all a very Merry Christmas and a joyous New Year. Whawhetai, soifua. Oh, it's a
Le koko Samoa le lei masilisilo na manongi mai Samoa. Se whawhetai koko Samoa Kids. Maua nei le Pesepesega Market I Manurewa. Le marketi Samoa I Papatoetoe. Whapele ulu toa en Sansi Otahuma Avondale. Wa mawhaifo yona lafu atu le meli lo maota. I soa se vahenga o New Zealand. Mala au le olua tasi ono tasi walu o whalua. Maka ukia whainga le koko Samoa Kids. Malo soifua. Malo soifua. Lo suafa. Fangpa. I vai fangpa. Le la felka credit check. Vai fangpa. Vai asi ve vela o credit sa. Vai. Ne ye default si lo suafa. O le Q card. O le Sky TV. No leaving. Vodafone. Furniture Warehouse. Elite Parking Baycorp Computer Land, Surface iPhone 12. Yes. I'm finding out so I'm in my Yes, I can help you. Hello, Fangpa speaking. Whanupau vela. Vai, no te vai atu. Nga ke te whau fo I lo tā vai le BMW. E te fort whanau ka wale. I oe. A awale popole a tā tia mai. Mana tua le Pesepesega Market I Malurewa I asa whaile te tasi mai le valu taia ho le tolu lea fiafi. Tele le vaisalo, koko hesi, wha ausi, pia sua whai, koko alaisa, keke pua amare keke mamoe, mole malu taia o, maua le mutalo, uau whai aia, le size tu, matau mafa SS, onongi le papa kiu muri pipi, male mamoe, tele lava lava ma mea tau lima Samoa male Pesepesega, a fia mai loa I le iwa lima Browns Road I Malurewa, Pesepesega Market I asa whaile te tasi. Samoa a e taunu I New Zealand. Tele lava ina o tātou a mata mai au kilani. A whai e tele I o I Otara. E tele I o New Zealand. A wā o le ailea pito I sili ona to Teleiai Samoa. O lo no nofo I lea foi atunu. Ma o le so tātou te a whea I foi. Pesepesega ma le whamnuianga le sunga. I le whawhengainga ia Reverend fale atua. Ia mai Otara o le ekalesia me tutisi New Zealand o le sinoti Samoa.
Saints, God is good. All the time. All the time. God is good. Lelele tua. Taimi uma. Taimi uma. Lelele tua. Praise God. Ola au mai le langi. Na ola tu failo le fio mai o lo tatu ali. Fa mai ala tu. O le veinga I le tua I me au picho lunga. A olona fina ngalo lofa I tangata. Le ala le Samoae I le na yaso o le ata otu ia whaamai no teilo loto au sā mau whainga. A si o tātou tu vai tofo I pa ia o le vai tau le ativeni. Le olo o tātou for lau nei. A wai te tau lava na ami tonu, lupe o maunu, ma vili tonu foi le ifi o maina. I pa ia whaalanu ma ave o lo tātou atua. Le tasi tolu pa ia tutusa, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Wa le mau le atu no. A o le tu manu a o tu longo longo. E ia le tali tonunga a o le I liu tino tangata le loko. A o le ia fio mai le Mesia. A o le whana mai le pepe le kerisimasi. A o loa lava na whailo. Wa loa na valo ia e perfecta o le whengainga momua. A la Isaia. A wau whanau moi tātou le tama. Ua whaina moi tātou le a te lii. Ei lona ua le malo, o le whaipule, o le tupu sili ese, o le tua o le malosi, o le tamā o le whawawau, ma le lii o le filemu. Ia le tale tanunga o le aunga o le aute o le nei vai tau o le ativeni, o le vai tau tātou te tāpena pena masau niuni, si o tātou te alanga ina, le a fia mai o lo tātou le iwhaola. Le ala lea, Wa veai mātou ma le whanau tūpulanga. E whai masui o le nei matanga luenga. Le kalesia I St. Paul's o Tara. Le kalesia metutisi New Zealand nei. Mātou te ofolo whātu. Mo mātou mo moli atu whamunianga o le kerisimasi ma le tausanga fōu. Alofa whapitu atu nei o tātou tu ama mātua. O lo tāpu tapua mai lo tātou watunu o I Samoa. Ai te nane o uso matua whawhine. O ainga fo I le loloa tuli manu SS o le kelope o lo maua mai ai le nei vala au. Vi ia le lofo ma le ang le leo le tua. Mai mātou te telitonu o pesenga o le whiau o le nganga wha le whatutua. Tātou te telitonu nai
Uia le mae o le wha mai le nei tausanga le COVID-19 ma le iwa ma le variant Delta. Ai ua le mawhai la le apostolo. Le ai se me mawhai ana avesei nei tātou. Ma le angale lei ma le lofa wha matua tausi o lo tātou atua. A lea ua tāpunia nisi whai tutoa. Ai ua tatala e le atua. Upenga ta wha ilangi. Tātou te whio tai. Mo tātou whi moli mawa i atili. I le mawhana whana o lona alofa ma le whamaoni o lona angale lei. Le ala lele nei aso ma le nei vai tau ai ngai o lo saralau ma ta ape so se tuli manu tu fatasi o tau whinangala mo tātou loto. Tātou si ima avele vi inga o lo tātou o le wangale lei ma alofa mai mo i tātou wa ia fio mai ai tātou te mafuta militino fatasi tāpua ai ma vivi se i lona vi inga. Tala lea ma le nganga whaaloalo sa moai, whailo mātou leo, ma leo le kalesia i St. Paul's o Tara, mo moli atu whaamnianga o le kerisimasi, a lofa anga fo i o le tausanga fo, ma le tatalo. Ia tātua o lia whatasi se kerisimasi fia, ma se tausanga fo manuia. Ava ma le whaaloalo, tu maule vi inga i le tua, le whaamanu ma le whanetanga, ai ola au to o ona ma whanau o le neimtanga aluenga. Soifua, ono Yesu, le pepe o le kerisimasi. Born
Le koko Samoa le lei masilisilo na manongi mai Samoa. Se whawhetai koko Samoa Kids. Maua nei le Pesepesega Market I Manurewa. Le marketi Samoa I Papatoetoe. Whapele ulutoa en Sansi Otahuma Avondale. Wa mawhai fo iona lafu atu le meli lo maota. I soa se vaenga o New Zealand. Mala au le olua tasi ono tasi walu o whaalua. Maka ukia whainga le koko Samoa Kids. Malo soifua. Maro soifua. Lo suafa. Whangpa. I vai whangpau. Le la whailka credit check. Vai whangpau. Vai asi ve vela o credit sa. Vai. Ne ei te fault si lo suafa. O le Q card. O le Sky TV. No leaving. Vodafone. Furniture Warehouse. Elite Parking Baycorp Computer Land, Surface iPhone 12. Yes. I'm finding out so I need my pamulmuli. Yes, I can help you. Hello, Whangpa speaking. Whanupau vela. Vai, no te vai atu. Nga ke te fault fo I lo tāwale BMW. E te fort whanau ka wale. I oe. A awale popole a tātia mai. Mana tua le Pesepesega Market I Malurewa I Asa Freile Tektasi mai le valu taia o le tolu le afiafi. Tele le vaisalo, koko esi, whaausi, pia sua whai, koko alaisa, keke pua amare keke mamoe, mole malu taia o, maua le mutalo, luau whai aia, le size 2, matau mafa SS, onongi le papa kiu muri pipi, male mamoe, tele lava lava ma mea taulima Samoa male Pesepesega, afia mai loa I leiva lima Browns Road I Malurewa, Pesepesega Market I Asa Freile Tektasi. Samoa ono sama vavao ua le mawhai ai ono tātou wheloai I elo Samoa. Ma le nganga le nā ua whao ngai nai le nei whiso ta inga e mo moli atu ai alofa anga ma whaamnianga le ngata o le au whai ngā nuenga ai whapea foi Pesepesega e kālesia a o se avanoa foi o alofa anga o nisi o le tātou atunu o lo o lala mapapa au I au kilani. Talofa lo ingoa o se ngali Edna Teo, and this is Isaiah Silas Teo. Ma ue o mai vailele, pasitoota, sa titoa Samoa ma le ali le sa mai paia. Alofa Samoa le atu nupele, lo o ingoa, o moi malai, sa le mono Teo. E mamoli atu alofa anga, ia inga, a pia foia uso matua whawhine, whawhitai mo le nei awa noa tāua o maua e mamoli atuai alofa anga ma whaamanianga o le kerisimasi ma le tausanga fau. O au te sau mai sa te toa ma tua mua. Ia manuia le tausanga fau ma le kerisimasi. Tō whāso e fua Samoa manuia le kerisimasi. O lo ingoa sui vai a Teo. Whātalo whātu I sila mai mua mai Samoa umalawa o le ngata o I tonu o tātua tunu I Samoa ai whapea fo I so se tafa o ke lope o lo o mai mua ai le nei por kalame e o lo nuu o wailele ma whasito uta ia e momoli ata lo whaanga whaamanuianga o kerisimasi I o ainga malawa I Samoa o Amerika
Ma au se tālia ia whapea fo i New Zealand nei, alo mai moina nei po kalame. Ia tātou tau whai maua se kerisimasi manuia. Ma se tau sanga fawfia fia, i le alofa ma le file mu o lo tātou tapa au sili le langi. Pāsau i fua ia. Whatalo whaatu Samoa, se o wasanu pele. Yo lo ingoa o whangalilo te foi o anasami. Yo se o matou nu pele Samoa, yo whale asio. Ia vea yale nei taimi o te whamanu ia tuai, te kerisimasi matau sanga fo ia Samoa. Ia i tainane foi, se o matou a inga uma i tono whale asio. Whamanu ia le atua, manu ia kerisimasi o matou alo whaanga na soifua. Ta alofa lava Samoa. O lo ingoa o kalala Iosefa mai le nuu o asau i se vai. A vele ne ia vanoa i momoli atuai, alofa anga mwhamanianga mo le kerisimasi ma le sausang fo. I le tuangane ia mawaenga mwhananafu, ti a vea. Whaatali masilia ia le sa, tui tuloa lia, ma le tausi ia va ia sau. O walofa anga ma le whanau e momoli atu mo o tau manuia. Tēle le kerisimasi ma le tausanga fo, whaafitai. Ta alofa Samoa, o lo ingoa, o ta elenga, ta fili, waa upuia. O te sau mele fio anga o sa tawa, nofo ali. E a vea le nea wanoa e moli atuai alofa anga, a whaamnianga le kerisimasi ma le tausanga fo i si o tina o si le waa, e whaapea fo i o uso mo tua whaafine mo lato ta ito o lua ma whanau. O moli atu alofa anga le kerisimasi, e mes fo i o mato a inga lava i Samoa, o mwhai o na maua maile nei whaasaralaunga, i manuia tele le kerisimasi ma le tausanga fo, so i fua. Ta alofa Samoa, o lo ingoa o whale, o te sau malinu lea o sa anapu, ia a vea nei avanoa e mole tuai ia whaamanuianga o le kerisimasi ma le tausanga fo, ina iau tuangane i se matou a inga i sa anapu, o lea ana sila whai, o lau vi a leka e mai se o uso, o pta ua ia manuia tele le kerisimasi ma le tausanga fo, ia tātou maua se kerisimasi fia, e mai se tausanga fo manuia i le alofa o le atua, alofa tele mo o tau, whaaftai ma le avanoa. Salofa lo ingo penani. Salofa lo ingo o meka. Salofa lo ingo tape. Salofa lava. Ya o lo ingo o ala tupu ya sa mai vai poa. Sa vai ya o lo se mako ainga sa mai falevau. Ya fa mangia kule kerisimasi ma le kausanga po i kako ainga o Samoa ya mangia kerisimasi ma le kausanga po. Salofa lava o lo ingo tauline. Salofa lava o lo ingo o Sofia. Salofa lava. My name is Alani. Okay. Sia ua lofa, ta alofa lava. Ia o loo tamai ingoa, ia o te wila. Ma reko o au te sau mai whanga i whasaleanga. Ia ma iwa i po ai sa lenga. Ia o sia uinoa na, ia alofa tele atu manuia kerisimasi ma tatang whau. Ia, a violo le whai ma whon mato a inga mori atu ai whamanuianga. O kerisimasi. Baro Samoa whaaponga mai nea piap. Pe ngata i leo matou a inga i Samoa. O au o tui atua le mawai whono i moana. Mai le nuu lea o Teleiai i Talane o town. O i nao te sau mai ai i Teleiai i whale alili. I o matou momoonga i a maua Samoa ma a inga uma. Se kerisimasi ma se tautanga fo i le manuia. So i fua ma i manuia. Talofa, my name is Toy. Talofa, my name is Fia. Talofa, my name is Whanga Lily. Talofa lava o sei rosa. Talofa lava lo ingo tala. Talofa lava lo ingo la lupau. Whatarofat, kako ainga i Samoa. Ia, o le ainga o aungei o le moa, fia pito, ia, marki ngā le ainga leo sei rosa le moa. E mai i sa le ilua i whale alili. Ia, marmako ainga i wailoi palauri. Ia, maalor so i fua. Momori aku alo whaanga o kerisimasi markausanga fau i o kako ainga e lua i ngai i Samoa. Whamanguia kele aku lava le kerisimasi markausanga fau ia ke o ko uma o le mau i whilo inga. Ia o ngar whaamai ako ngā o kure kausanga kako whilo ai. Mori a voi alo whaanga kako whainga malolo i ngei lau a whianga mai kai parimia. Ia whapea voi le whainga malo pula i mai. Ia maisi or kako malo akoa. Ia kako mawana nganga o kerisimasi o loko whamangalo. Ia whamanguia kele lava le atua i le kerisimasi markausanga fau. E mumo lava o ngā whakalo whaku
sio kaku ainga I Samoa I upulailai falealili. O au o mongakia e ke wak semu mai upulailai. O sio falkua po sio ko lua o solo ngu semu mai faleasiu. O e mori ako mako alofaaga I le paia ma le mamalu o kaku ainga I Samoa. Ia manguia lava kerisimasi ma le kausaga fou. Ia ho wha soifua Samoa. Fatalo fatu le ngang whaaloalo le ni yaso o au whale atua tia, whale atua mai le whio anga ngā te vaisawai ia masio mātu motu manono I le ayo salua. Olo mātu ainga. Olo ingoa o liung siu amelia whale atua, olo tina mai safune savai, alo tamā o le saina. Ia manuia lava le kerisimasi. Whaapea fo I tausanga fo. Soifua. Talo falawa Samoa o lo ingoa o alama Isaia o lo tamā e sau mai sa tui malufi lufi a lo tina e sau mai fastotai. Manuia lava kerisimasi mai tausanga fo. Talofa Samoa o lo ingoa JJ Peo o lo tina e sau mai sa tui malufi lufi o lo tamā e sau mai matau tulefanga. Manuia lava kerisimasi Samoa soifua. Talofa lava o lo ingoa silika Isaia o lo tina o le fastotai o lo tamā sa tui malufi lufi. Manuia lava kerisimasi Samoa soifua. Talofa lava Samoa lo ingoa o Eve tuanga tia o lo tamā e sau mai ngā taiwai I savai ma lo tina e sau mai sa tapuala I apia. Whaamanuia lava kerisimasi ma la tausanga fau whatai. Malo lava Samoa o lo ingoa de ratuanga tia o lo tina e sau mai sa tapuala I apia ma lo tamā e sau mai ngā taiwai I savai. Merry Christmas and Happy New Year's. Talofa lava everyone. My name is Ruth Tyrell. I'm from the beautiful village of Fastotai, and I wish you all a Merry and Happy Christmas. Thank you. Talofa lava Samoa o lo ingoa Amy Grace Winterstein o lo tamā e sau mai nu o sei pipi ma safua a lo tina e sau mai nu o Fastotai ma tuanai. I whamanuia lava le kerisimasi mai tausanga fau Samoa. Talofa lava Samoa o o sui ami tuanai o lo tamā e sau mai whale asiu a lo tina e sau mai matau te whale lili ma whato ia le manu. Merry Christmas, guys. Talofa lava Samoa o lo wingoa o tania fusi taloa folu o lo tina e sau mai sa fuala ma lava ma salolonga o lo tamā o singamonga ma lufi lufi. Whamanuia lava kerisimasi Samoa tofa. Talo falava o lo ingoa o telefoni whanga o tere loto wharfitu, o lo tamā e sau mai sa fuala ma lava, o lo tina e sau mai awai se wa. Mpamanuia lava ras kerisimasi ma le tausanga fau. Talofa Samoa, lo ingoa se misi. I'm lucky. Ja, okay, sau mai ngu ua sakapala mfasko kai. My dad's from Teleiai, my mom's from Upolu somewhere. Le
Samoa lelei ma silisilo na manongi mai Samoa. Se whawhetai koko Samoa Kids. Maua nei le Pesepesega Market I Manurewa. Le marketi Samoa I Papatoetoe. Whapele ulu toa en Sansi Otahuma Avondale. Wa mawhaifo iona lafu atu le meli lo maota. I soa se vaenga o New Zealand. Wala au le olua tasi ono tasi walu o whaalua. Maka ukia whainga le koko Samoa Kids. Malo soifua. Malo soifua. Lo suafa. Fangpa. I vai fangpa. Le la felka credit check. Vai fangpa. Vai asi vevela o credit sa. Vai. Ne ye default si lo suafa. O le Q card. O le Sky TV. No leaving. Vodafone. Furniture Warehouse. Elite Parking Baycorp Computer Land, Surface iPhone 12. Yes. I'm finding out so I need my pamulmul. Yes, I can help you. Hello, Fangpao speaking. Fangpao Vela. Vai, no te vai atu. Nga ke te faut fo I lo tāwale BMW. E te faut whanau ka wale? I oe. A awale popole a tātia mai. Mana tua le Pesepesega Market I Malurewa I asa whaile te itasi, mai le valu taia o li tolu lea fiafi. Tele le vaisalo, koko esi, wha ausi, pia sua whai, koko alaisa, keke pua amare keke mamoe, mole malu taia o, maua le mutalo, wau whai a ia, le size 2, matau mafa SS, onongi le papa kiu muri pipi, male mamoe, tele lava lava ma mea tau lima Samoa, male Pesepesega, a fia mai loa I le iwa lima Browns Road I Malurewa, Pesepesega Market I asa whaile te itasi.
Ta alofa lava, halo le soifua. Ta tono lo manuia oe i le alofa maleanga leo le tātou ta pau sili ta mai loutou soifua ma lo nei ola i le amatanga o fe au manga aluenga o le nei vai aso. O le vai tau fo i le nei. Ia oe ori ele lalo langi atoa. Ai maise lava le au kerisiano. Awa o le upatus pa ia wa fa mai le yoane tolu suma le ono. Awa ua fa apea lava o na lofa mai o le atua i le lalo langi. Na ia au mai ailo na alo pele to tasi. Ina ia le fano se tasi e fa tua ia te ia. A ia maua le ola e fa avavau. I tua i le kenese o lona mata upo e tolu. Ina uanga sala ia le unua i tangata a tamu ma eva. Lena fola ai le atua, fai mai le atua i le ngata. E whanau mai le tama le fafine e tu i momomo i lo ulu. O lala e tala noa le atua i le whanau mai o le tama. Le tama lea na fola. Le tama lea na fola i le atua na te whaato i laloina le ti apolo. O le na ia whaato i laloina le tangata i le amatanga. Fai mai le upartus pa ia uanga sala le tangata e toatasi. Ma ua o mai le anga sala i le lalolangi uma. O le amio tonu fo i le tangata e toatasi. E amio tonu ai le toatele. Ia, whaftai i le atua i lo nalo pelo i Yesu ke riso lana amio tonu. Wa tātou wa amio tonu ai. Ai, tu e fia whaitaua le tusia i Isaia. Po ai le tama lea. O ai le alo pele le toatasi. I tono le Isaia e iwa, o lona whai upe ono whai mai. A wā ua whanau mo i tātou le tama. Ua foa ina mai mo i tātou le atalii. E ilona ua le malo. E ngō foi o ia, o le sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whaavavau, o le alii o le file mu, o le tama le nā. Lea ua tātou iai le whaamana tuina o lona tau nuu mai, ua liu tino tangata le atua, whai mele tāna le tusipa ia, ua ia te ia le tumu ato atoa o le atua. Ei le upar tusipa ia o lo whaapea mai, a au le atua mai tātou. O ai se whaasanga tau mai. O lea ua au le atua matangata. E le mawhaila e le ti apolo na tu e whaasanga tau mai. Ia te oe maa u martatou wholaunga. Awana ingalo ia te oe. E le oso waso whanau. O le aso whanau o keriso. Tātou te whamana tuina ai lona a fio mai le lalo langi le nei lona winga. Tātou te ave le vi inga i le atua. Tātou te ave le vi inga. Ave le mea alofa i le ona le aso whanau. E le o se aso tātou te ona na ai. Ma se aso tātou te so ona whai ai o tātou a inga. E wa o le vai tau fo i lea. Ia, wa i lona sila fia. O le vai tau lea e pito i silio na alua i lunga le numera o whaalave tutupu. Ta vale lave vea. Ai mai se fo i o urungali i te tea. Ai o le aso lea, ta tauna tātou whaamana tuina ai. Le wha moe ola o le lalolangi atoa. O le tau nuu mai lea o le pepe o le kerisimasi. Awana ingalo i a te oe, lo tātou a lii mo lo tātou wha ola na fio mai. Na sau e la vea ia lo wanganga. Ina ia maue oe le ola e wha avavau. Ia wha manuina le suafo Yesu, wha afo i le vi inga ia te ia. Ia avea, ia oe, ma whaisau mea alofa i le pepe o le kerisimasi. E ala leilo o foina ato lo wola. E au na ia te ia. Wha manuia le atua le reiva iaso i whi au mga aluenga. Tātou toi wheilo ai. Wha asoi fua ia. Lana whanau, walo ta uola ina nei mamau. Hepe se rosana, aleluia. Wa whanau mai o le tama, mai na i sau pati. O mai le kerisimasi. O mai le kerisimasi sa tata, whaatalitali. E uina ese langona o tangata uma o le lalolangi. Ai o te pi ia ma i le tala o le wha o le tama. Malingi ai lai mata, le no foana fa atawa.
si ke fiu e aka ke fiu e siva ke pumai maleko e ina a ole au kerisiano fa ama maluta pua ina o mafutanga ua mafana fana ua te otoya i seita se aleluia wasana mutaunu umalo ama se malingi ai lai mata nena fuana fa atawa ai na soi fua ile tupu oh tanata umalama Janita turn down wish you a Merry Christmas to all the best to all the friends around wish you a Merry Christmas to for time of the year, Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents, Mama and Papa sharing a kiss. A bottle of Aima will never be amiss. Everyone dancing and singing. All of my people from up here to Auckland, North and the South, they're singing aloud. I wanna. Sa mo ua tele whaamnianga le nei asai lau mai mo mai, le ngata o le upu whaamalosi a le sunga il whawhengainga ia Pastor Kevin Uruiva. Au le foi ua mai molo tātu o tunu ia lo whaanga mo onga o le kerisimasi a meise foi o Pesepesega. A matai mangele i le sunga le sea, Reverend Suiva Aia Teo, ma le kalesia me tutisi, le foi ua awhea o tara le sunga le whawhengainga ia Reverend fale atua, ma le kalesia me tutisi o le sinoti Samoa. Le neiva yaso me moli atu alo whaanga, po whaiva le tautua i le kalesia, tiute tono fio anga maainga. Ngā luenga o pisinisi, whaiva le malo, ia whamanuia le tua Samoa. Pe tātou te lefi tā pai fufonga i le neiva yaso, ai tātou te aleanga pea i luma le tua i tāu sanga. Teimi lava le nei lewa yaso lo momua tātou to e whelua iai Sunday with Teleiai tō wha soifua.